Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱n ji̱ di̱t kiɛ ji̱ ram mi pay ben, bia go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ti nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee läri thok naath dee kɛ liŋ. Ɛn läri ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lär mi ca lat kɛ thok nɛy ti naath. Ci naath tin ca näk kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ bärɔw cop. Kä ci kuäär ɛn ruac Juba mɛ la commissioner dee ni kueth duer kɛ mɛndanɛ ci kɛn ɛ lat. Banɛ wä kä lär danɛ ca lat. Ci ram ɛn la kuäär area kä Juba mɛ la commissioner kä Juba County jɛ lat ɛn ɣöö cɛ riɛk ɛn ca lat ɛ kumɛ kä näkdɛ kɛ naath ti la ji̱ wec kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ lat ɛn ɣöö cɛ kɛ kuɛth. Ɛn kumɛ tëëkɛ duer, dec nik tin kɔn tin na̱k kɛ naath kɛ dec ti ca jak ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn commissioner cɔalkɛ ciötdɛ Charles Wani cɛ lat ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë pan, ca naath ti cop kɛ bäkɛl, kɛn tin te ci li̱w ɛn tämɛ, ci naath rɔ̱diɛn rep cikɛ wänä kä nɛ bärɔw. Kä nɛy ti kɔn na̱kɛ kɛ civilian, kä ŋuan ni nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti la civilian ka rɛy duël wal ŋua̱th kɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn. Cɛ lat ɣöö ɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kä kuɔr ji̱k, ɛ jɛn ɛ ɣöö ci naath tuɔɔk mɛndan ɛn tuɔɔk ɔni, ɛ kɛn naath ɛn kɔn tin tekɛ duer ɛ kumɛ. Kɛn dec ni tin na̱k kɛ naath kɛ dec ni Mundari kɛnɛ dec ni South Sudan kä Defense Force, kɛnɛ tin yuat kɛ civilian mac kä kɛn na̱k kɛ naath tɔ. Ɛn täämɛ ɛn Charles cɛ duɔl cɔl kɛ ɣöö dee mɛn ci tuɔɔk thuk i̱di, cɛ kumɛ South Sudan moc kɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ naath tin tɛ̈r kɛ mun kä civilian ɛ jɛn kumɛ. Mëë ca kumɛ South Sudan thiec kɛ dec ni kɛ tin ci duer la̱t, ca lat ɛn ɣöö ram kɛl mi la kuäär dec ni mi cɔali Major General Lurwei Kɔŋ ɛn ɣöö ɛ jɛn thilɛ kɛ ŋäc kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä kuɔr ji̱k, ca lat ɛ jɛn kuäär dec ni ɛn ɣöö ɛn commissioner bɛ naath tin na̱k kɛ civilian ni dhil nyuɔth. Kä kumɛ South Sudan ɛ jɛn ɛ jek dec ni kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n mi wa ka̱n kä civilian ni, cikɛ mi ŋäc kɔnɛ ci naath ti ŋuan kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan cakä jakä ɣöö dee mun dee jɛ ka̱m naath in kɔn tin tɛ̈r kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ɛ kumɛ South Sudan ci duer lɛ la̱t ɔ, ɛ cɛ civilian ni, ɛ cɛ kɛ lɛ ɣöö näk kiɛ cikɛ yiëëth. Kɛnɛ bäkɛl kiɛ nɛ bärɔw tin kɔn ca lat ɛ ci tɛth niɛn kɛn diaal kɛ civilian ni cikɛ mɛn ca lat. Kä bɛl kɛ dec ni Mundari kɛn ti kɔn ti la dec ni, kɛn kumɛ kiɛ dec ni tin la Defense Force kä South Sudan, kɛ lëpdiɛn kɛ mɛc naath tin kɔn ti la civilian ni, kɛ kɔr kɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ben wi̱ni nɛy ti ŋuan ri̱w naath tëëkɛ ram mi tua̱a̱w kɛ kɛ ɛn guäth ɛmɔ cu ko̱r cu tuɔɔk kɛ nɛy tɔ̱ kɛn ti kɔn tin wa ci mɛc kɛ jac. Wa riɛk ɛmɔ riɛk kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ rialikä di kiɛ dee mal dee jɛ no̱o̱ŋ di ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ɣöö mal gua̱a̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bi lɛ ran bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t bia go̱r ji̱n bi subscribe, bia go̱r bä ji̱n bi jɛ nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn, bia go̱r bä ji̱n bi car bi jɛ a kueŋ piny kɛ gua̱a̱r kɛ thuŋ nɛn ti naath, bia tekɛ mal.